Hello ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia video-ona. Da·al an·ching ia utko maikai jakkalna nanggen, iako niangna. Mol·molaniko dakna nanggenma ine sing·na chinga ia utko jakkala, aroba dakna namnikaniko, gong·aniko aganna gita ia utko chinga jakkala. Na·a angko dakchagenma, iani ortoara, would you help me? Bi·sa meeting-o anga game nina namnika. Iani ortoara, when I was a child, I would love to watch game. Na·a hospital-o re·angna namnikjawama? Iani ortoara, wouldn't you like to go to hospital? Anga kusi ong·gen. Iani ortoara, I would be happy. Na·a maikoba ringna namnikgenma? Iani ortoara, would you like something to drink? De ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni ia video-ko bon·e niana. Na·simang ia video-ko namnikode, subscribe ka·bo, like ka·bo, aroba comments ka·bo. De mitela.